Ka·sara A·chik a·songni ma·gipa pagipa aro chanambe ripengrang, ia jani 14 tariko anga A·chik a·songo so·so jengjeng ong·atahanina, jatsa jatgipinming dakgrikanio sokatahanina, A·chikrangni ka·oksie miksonge dabianirangko mande ra·gija chonnike kajiarangko ong·atahanina, Ismatul Mominin, jean Phulbarini gitcham MLA ong·achim, uni kosako police-o complaint-ko on·aha. Anga SP-ko grongaha, West Garo Hills-ni SP-ko aro Momininko arrest ka·china gita dabiani kattarangkoba aganbaaha. Ripengrang, ia obosta ong·anga gimikkon name nigenchim ong·ode, an·ching uina man·gen, ia so·so jengjeng ong·ani manderangna lakni lak tangkarangni gimani, bosturang nosto ong·ani, pilakni ja·pangan ia mandeni an·tangni political career-ko ra·dona miksonge ja·ku de·anio ong·aha ine nikna man·gen. An·ching pilakan uia A·chik a·songara non-tribal-rangba gipin jatrang, tribal ong·gijagipa manderang District Council-ni election-o chakatna man·na nangja aro vote-ba tu·na man·na nangja ine A·chik a·song gimik dabienga. NGO-rang dabianirangko dakenga. Non-cooperation movement-rangkoba uamang A·chik a·songo ra·gatatenga. A·chik jat gimik ong·katgija uamangna ku·cholsan ong·aniko mesoke noktangtango tom·tom donge ia an·chingni miksonganiko chu·sokatna an·chingara ja·ku de·engachim. Indiba ia jani 9 tariko Ismatul Mominin an·ching Turaona re·bae ba NGO-rangni jingjengatani jangchiona ua re·bachrakaha. Garo Hills gimikkon non-cooperation movement ong·engachim, darangkoba re·na dona on·jaenga, unoba ua dra dra re·baaha. Aro indake jingjengataniko ong·ate chadamberangni jangchiona re·bae ua A·chikrangni dabianiko mikchepe, chonnike, dra dra nomination-ko file ka·na jotton ka·aha. Aro jensalo indike dakon chadamberang chadrapaha. Indiba uko police-rang naljokate ja·mano bulletproof garion songtangona sale donangaha. Ripengrang, iano an·chingni ma·sina nanganiara maidake ia mandera dos ong·a, pilakna skang an·ching dake niatna. A·chik a·song gimik gipin jat chakatna man·na nangja ine dabiengon District Council-niba February-ni 17 tariko niamko ra·gataha. Mai dakgipa niamna, jemangan District Council-ni election-o chakatenga, uamangde Scheduled Tribe certificate ba an·chingni ku·sikchi aganronga gita caste certificate-ko on·na nanggen ingipa order-ko on·aha ba notification-ko on·aha. Iako an·ching namen ma·sina nanggen, jensalo Ismatul Mominin Turaona re·bae nomination-ko file ka·chakna am·aha, ia niamara name manchan dongachim. Gipin jatrang iko court-o challenge ka·aha. Indiba ukode 11 tarikosa ra·galaha. Ia bini re·baeming nomination file ka·chakna am·ani salode iara niamara name manchan dongachim. Unigimin iara District Council-ni pass ka·gimin niamkoba mande ra·gija dake, chadamberangni dabianiko, A·chik jatgimikni dabianiko mande ra·gija dake kajia botrakesa re·baaha. Una skangba ua social media-rango namen ra·baengachim, District Council iarangko dakna bilan dongjana. Aro nike NGO-rangmingba ua social media-rango raka kattarangchi agangrikanirangba dongaha ine agana. Aro nike uni indakgipa ra·biani katta council-na bamgija dake uni social media-rango seanirangko NGO-rangba aro dingtang dingtang dilgiparangba niksoaha. Aro namen uni kosako gisik saanirang dongengachim. Aro indakgipa somoio ua re·bachrakaha. Niamni gita niatgenchim ong·ode ripengrang, bia MLA gitcham ong·eming namen ma·sia niamko, Niamni gitade jensalo indakgipa obostarang ong·engo, janggi jamana kenani dongengani somoio pilakna skang SP-na kobor on·na nangachim. DC-na kobor on·na nangachim. Uamangni advice-ko ra·na nangachim. Ba ua security-ko bi·na nangachim. Iade niamni gita anga aganatenga. Indiba ia ge·sa niamkoba ua ja·rikjajok. Uni gimin biara kajia golmalonan sokatchakgipa, miksongan chae sokatgipa ga·akenga da·alo. An·tangni janggi jamanaba, bin baksa re·bagipa manderangni janggi jamanaba bia kenaniko on·aha. English-chi endangering the life. Bini an·tangni janggikoba aro bin baksa re·bagiparangni janggikoba kenaniona bia galonaha. Da·ode jensalo bia nike dra dra dake mande ra·gija chonnike ja·ku de·na jotton ka·aha, chadamberang chadrapaha. Indiba da·sio agangipa gita police-rang uko naljokate rimange ja·mano bulletproof gario chipe rimangaha. Aro an·ching video-ba nika, ua office-oni gariona nampreten an·tangan re·angaha. Da·ode jensalo ua songona sokon, ua tomtom dongjaha. Hajalni hajal manderangko meeting noka matchok, an·tangde nokni kosakoni, terrace-oni ua meeting-ko ka·e, namen so·doani kattarangko aganaha. Bini video donga, jeon bia nike agana. Angade na·simangni giminsa re·anga. An·tangni janggiko angade kengniona galonpile, risk ra·pile, anga re·angjok maina. Mane district council-ara indakgipa niamrangko pass ka·jok, da·ode an·chingde an·chingni a·a gimikkon gimatna am·engjok. An·chingni dedrangrangba an·chingni a·arangko man·rikjawajok. An·chingde TNT license-oba jekon kam ka·e cha·paenga, uarangkoba an·chingde jakkalna man·jajok, mane gimikkon bilgriatokengjok. Manderangko kenatjok, manderangko ka·a nangataha, manderangko so·so jengjeng ong·ataha. Aro nikesa ia manderang jemangan bini kattako knaa, meeting matchotani ja·manode rangsanan A·chik a·songrangna chaprakangema kajia ka·anirangko dakjok. Nokrangko so·na, dokanrangko so·na uamang jakkurangko de·aha. Aro nike Garo Student Union-ni office-koba uamang so·aha. An·ching video-rango niksoa, walni somoio an·chingni A·chik ma·gipa pagiparang bi·sa chonchongiparang nokrangoni katbrangna nangtokjok. Chadamberang jemangan songo noko dongrikaha, gamrangko warachakna. Uamangba aganjok chingkode border-o donggiparangkode nike dakengjok. De, chingna dakchakna i·babo. Anga maming saloba an·chingni chadamberangko dokbo, satbo, kajia ka·bo ine inja. Indiba, jensalo jatna indakgipa dal·gipa kenani, indakgipa dal·gipa sinjetani sokbaon, gimikchinin chadamberang hajal hajal changjok. Williamnagarchini, Turaoni, Baghmaraoni, Resumendichini, Bajengdongoni, gimikoni chadamberang chabil dangangtokjok. Aro iamang sokangchangesa an·chingni A·chik manderang bang·e janggi galaoni jokjok. Songrang kning ripikpile so·kninge galaoni jokaha. Uni gimin, da·alode angade je chadamberangan ia border-rangna chadrapangahachim, angade uamangko aganna siken, nambejok. Jatna na·simang changaha. Mitam aganachade sinasa re·angenga. Iarangara aiao inmanpile ka·tongo nangchaka. Pagiparangna, ma·giparangna, indakoba an·chingni dedrangrang chadrapangaha. Da·alode anga nikenga an·chingni dedrangkosa dos galenga. Uamangkosa namjanenga. Angade an·tangde chanchia, iarangde gualani ine angade chanchia. Maina, uani salo 9 tariko, angade A·chik jatni gita nienga. 9 tariko A·chik chadamberang chadrapja ong·a ong·ode, Mominin nomination file ka·e i·angan ong·chim. An·ching A·chik jatna dal·begipa gimani ong·an ong·chim. District Council niamko pass ka·jok. Uni kosakon uara ja·ku de·enga. Aro mingsane niam donga. Jensalo court-o case ka·aha ong·a ong·ode, uade court-ni jako ong·jok. Maming saloba uko darangba ra·eming chanchina, meeting ka·na, mamingkoba dakna man·ja. English-chi ukon sub judice ine agana. Indiba Momininde ia court-ni bilkoba ga·batesa re·baaha an·chingona. Maina 9 tarikode ia niam donga, 11 tarikose iako dakdapna nangachim ineming ra·galaha. Uni gimin, an·ching da·alo an·chingni chadamberangko dos galgenchim ong·a ong·ode, gualani beben an·chingna namen gisikni gita sa·dikna nangani kamarangko badiange ka·aha gita daka. Saniba dokanrangko so·aha. Iarangnade gimikan sronge chanchigipa ma·gipa pagipa citizen-rangde namen duk ong·a. Aro iakode jegala indakede ong·na nangjachim nema. Indiba iani atchingko, iara maini a·sel ong·aha, iakode an·chingara ma·giparangni gita, pagiparangni gita, a·songo dilgiparangni gita, aro mondolio kam ka·giparangni gita nipilna gualenga gita nika. An·ching maina da·alo anga darang politician-onikoba da·alo present a·songo dilenggipaniko Mominini gualani biko arrest ka·na nanga inako anga knajaenga. An·chingo mondoliko dilgiparang, an·chingo skie poraie man·gipa ma·gipa pagiparangoni darangba Momininko bakbakan arrest ka·na nanga darangba dongjaenga gita nika. Da·alo ia mandesa an·chingona re·bae kajia botaha. Aro iana chadrapgipa NGO-rangni kosakrango case-rangko ia Momininan ka·pilaha ineba anga knaha. Uni giminsa, angade an·tangni mikronode nikenga, atching manchade, kajia golmal gimikko a·bachengatgipade ia mandesa. Uni gimin ia mandeko rim·nan nanga. Angni rake dabianide ong·enga. Anga ma·sia Dr. Mukul Sangmaba an·chingni mandera·ako man·na kragipa leader of the opposition, an·chingni Chief Minister gitchamba case-ko ka·aha. Aro angni ka·anide uni case ka·aniko bilakbatatna miksonganioba ong·aha. Aro minggipinara angni iako case ka·aniara iano Turao re·bae kajia botani giminde, court-ni niamko ga·bate i·bani giminde, District Council niam pass ka·aha. Indiba uako challenge ka·pile re·bani giminde, ia mandeni kosakora maming complain dongjaengachim. Uni giminsa anga ia rama gita re·skae anga complain-ko ka·aha. Maina an·chingni chadamberang indakpile kajia botako man·ahani giminsa provoke ka·ani agana English-chi. Agan sokpilgijagipa kajia botani, agan sokpilgijagipa provoke ka·ani. Uni giminsa uamangde uara chakaiaha. Aro da·alo an·chingni Chief Minister aganengachim bini nokkoba so·na chadamberangara re·angengana ba re·angna am·ahachimna ineba police-rang champengjok ine agana. Bini mahari man·rangni dokanrangkoba wa·alrang so·aha. Aro iarang chongmota ong·na nangjachim. Indakede ong·na nangjachim. Indiba ong·aha. Indiba iani dosara sawachim? Sawa iako indakgipa obostaona sokataha? An·ching gimikan jatni gitaba, skie poraie man·gipani gitaba, sronge chanchigipa citizen-ni gitaba, an·chingara gimikko nipilna nanga. Aro ia gimikko nipilgenchim ong·a ong·ode, an·ching ian sronge nikataenga, iade East Matur Mominin Phulbarini MLA gitchamni a·sel ong·aha ine an·ching uiatna man·enga. Da·alo niate nibo, an·chingni A·chik ma·gipa pagiparang hajalni hajal nok jamko wate, brange an·tangtangni a·dokon refugee gita dongtokenga. Sani a·sel ong·a? Uni gimin da·alo A·chikrangba aro ia non-tribal-rangba an·ching an·chingni bobil chong·motko ma·sina nangenga. Iako A·chikrang kajia ka·jajok. Niamni gita, ainni gita re·gija court-o challenge ka·arangko ga·batpile an·tangsa saksan gipin jatni ku·sikchi dadagiri ine agana. Ba dadagiri dakeming an·chingona re·bae, seng·a dake kajia ka·banchae, ian dakgipa obostaona sokataha. Uni gimin, da·alo anga government-koba ia nike aganna sika. An·chingo re·bae kajia golmalko ong·atgipa mande da·alonaba maina arrest ka·ako man·kujaenga? Saksagipakode, je mandean 10 tariko re·bae kajia golmalko ong·ataha, bikode arrest ka·aha. An·ching gimikan news-rango niksoa. Indiba ia 9 tariko re·baeming kajiako a·bachengatgipakode da·onaba rim·kuja. Uni gimin da·alo an·chingara anga nikeba mol·molna sika chadamberangkoba tom·tomaniona an·ching re·na jotton ka·na. Tom·tomaniko an·ching an·chingni A·chik a·songona sokbatpilna. Jedakode an·chingni ma·gipa pagiparang jemangan katbrange dongenga. tom·tome songtang noktangona uamangba re·angpilpana man·gen. Aro an·ching niamni gita, ainni gita, an·ching jatni gita ku·mongen kamkode ka·angkuaina ine angade sakantikon ku·monge tom·tomanina mol·mole angni na·simangna agan talataniko iano bon·ata. Sakantikon mitela.